Nir mal kɛ nhiam, biak mal kɛ Nuer Online TV channel. Ban rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋ ruac ɛmɛ. Ruac ɛn banɛ kuɛn kɛ rik tin kɔn tin ci riɛn la̱r i̱ wec kä Luŋucuk kɛnɛ Nasir. Thiaŋ kɛ wäär kɛ thaw wäl kɛl kɛ wäär där. Nɔ rik ti ci rɔ la̱r thiaŋ gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial cɛ bo̱k thi̱n. Kä cɛ naath cɛ kɛ näk nɛy ti la Nuääri kä Nasir kɛnɛ Luŋucuk. Ban ruac mɛ ban jɛ kulɛ kuɛn. Kɛn kɔn wä rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dɔ̱ŋ, ji̱ ram mi kɛn mi ben kɛn Nuer Online TV channel. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä dee jɛ nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee la̱r ti tëë dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Kɛn ɣöö dee ruany dee kɛ mal a liɛŋ. Nɔ. Go̱r jɛ ɛn ɣöö deri subscribe, deri notification bell deri tuany, deri share bä, deri ja gɔ̱r piny mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Nɔ, lɛr mɛ mi bi kɔn liŋɛ, a ta̱a̱ riɛk mi cɔɔdɛ la̱r thiaŋ. So riɛk mi cɔɔdɛ la̱r thiaŋ, a jɛn ban ruac thi̱n ɔ, kɛ ta̱a̱ dan cɛ tuɔɔk jɛ. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ, tëëkɛ message mi go̱r nɔ bä thop kä Nuɛr diaal in kɔn la liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ji̱ ram ɛmɔ mi ci ruac ɛmɛ liŋ go̱r jɛ ɛn ɣöö bi ruac ɛmɛ bi jɛ kɛp. Kɛ nhiam, Nuɛr ɛ kɛl. Cɛ nɛn tëëkɛ ni ti guic ɛn ɣöö riɛk ci tuɔɔk kä Nasir ɛn ɣöö la kɛn wee ciɛ riɛkdiɛn. Kɛn ciɛ riɛkdiɛn mi naan a tuɔɔk. Cuŋ kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ Di̱ŋkani. Kä ŋäc kɛn ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ ca naan ni go̱o̱k kɛn tëëkɛ buɔ̱n mi tekɛ thi̱n. Ɛnɔ, ci ɣöö kɛn ni cuŋ kɛn ni kɛ buɔ̱n IO. I̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛn SSPDF i̱ to i̱ cuŋ kɛn kɛ SPLM-IO. Nɛy ti kɔn in na̱k kɛ purely Nuäär, a ti cɔal i̱ jiɛc in bo̱r. So ji̱n mi ku kumɛ ku support. Sometime ci kɔn bi cɔal kumɛ kɛ ɛ duŋ ja̱a̱nɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti na̱k kɛn Nuäär. So ci kumɛ kɛ ɣöö banɛ ruac kɛ reality kiɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So nɛy ti kɔn ti na̱k Nuäär cikɛ kumɛ. Kɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn rial kɛn ɣöö bikɛ yɛ use yɛn nɛy kɔn ti la Nuäär kɔ̱kiɛn. So bikɛ yɛ blindfold. Ɛn ɣöö in mɛn da̱a̱n tɛ̈r kɛ i̱ ɣöö ci nɛy ti kɔn tɛ̈r i̱ ɣöö i̱ kɛ Nasir ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba SSPDF ba yɛ deploy. No, nɛmɛ purely tribalist kui̱ yɛn i̱ jɛ. Ɛn ɣöö kualɛ use ni yɛ kɛ ɣöö bia Nuääri bia kɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱ yɛn ɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ yɛ duap kɛ Nuääri kɛ jɛ. Another thing ban, mɛn banɛ ŋa̱c ɛnɔ, duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam mɛn nyieny nakɛ jɛ rɛy wec kä Greater Upper Nile State, especially mɛn kua Nuääri kua target kɛ jɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel. Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel ɛ kɛn i̱ tin nhiam tin jak ɣöö bi nɛy ti kɔn la Nuääri ba kɛ target kɛn nɛy ti kɔn bikɛ näk bikɛ yi̱k a Nuääri kɛn, especially nɛy ti kɔn, nɛy tëë bo̱k thiaŋ, canɛ mi lat nɛy tëë bo̱k thiaŋ. Nɛy tëë bo̱k thiaŋ thilɛ gan Nuääri mia̱thi̱n. Kan ŋa̱c ɛn ɣöö dee Nuäär nhɔk ɛn wëë bo̱k, wëë cluster bomb, wëë jɛ yuɔr piny, wëë jɛ yuɔr gaat tin te rɛy wec kä Nasir. Ɛ bɛ gaat bɛ kɛ näk. So mi yɛn i̱ ti ci thur ni guic bä, a di lɔcdun derɛ jiäk. I don't think ɛn ɣöö dee support. Cikɛ warɛga ya pay kuɛni, mi lar jɛ ɛn ɣöö i̱ nɛy tëë thiaŋ tëë bo̱k thiaŋ i̱ ci kumɛ South Sudan, i̱ ɛ kumɛ, la kumɛ duŋ North Sudan, you know, i̱ ɛ North Sudan, la dee ni kiɛn kɛn i̱ kɔn tin wä bo̱k, i̱ bo̱k kɛn RSF, i̱ kɛ ci RSF i̱ cɛ ben mun, ɛn daan ɛn te mun South Sudan. You know, i̱ ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ci kɛn kulɛ bay. Nɛmɔ tharɛ kac kɛɛliw. That is lie. Ɛ propaganda ni jɛn kä Nuäär ɛn kɔn tin kui̱ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bi kɛn guic ɛn ɣöö ci Nuäär ci kɛn bi liŋ. Warɛga mɔ, do not believe it, ɛ kac kɛɛliw. Nɛy diaal kɔn in gɔ̱a̱r kɛ jɛ, kɛ nɛy ti kɔn in kua Nuäär kuak lɛ confuse, kiɛ kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n kua yɛ confuse ɛn ɣöö i̱ ɛ dec Sudan mɛn daan in mɛn bo̱k. Mɛn bo̱k ɛ purely Dinka government. Dinka government ce̱tkɛ mëë ci kɛn lat kɛ cäŋ ëëdan ɛn ɣöö la ci bɛ defendiɛn, ci lat ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ näk. Bi kɛn näk rɛy wec kä Juba, kä bi kɛn kɛ näk outside Juba. Right now, ci kɛn nɛy ci kɛn kɛ näk, ci kɛn kɛ thuŋ näk. Ɛnɔ, ci mɛn ciaŋ ɛ jɛ nɔ nɛy cu more than 20 people, by the way, cikɛ li̱w rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Luŋcuk. Kɛ ɣöö macɛ danɛ ca yua̱tkɛ min cɔal cluster bomb. Jɛn a mac mi waŋ ni piny, ɛn mi cɛ nyɔɔt ɔ waŋ ɛ jɛ. Ɛn mi cɛ jiäk ɛ puɔ̱nydu waŋ ɛ jɛ kä tuɔpɛ ji̱, especially mi ciɛ dɔny piny kɛ ciöku, tuɔpɛ ji̱ banɛ wä thi̱n wal banɛ thurnikiɛn banɛ kɛ nɛn. So mi lat kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛnɛ, kumɛ Kiir Mayardit cɛ rɔ yac ɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk. Mi ji̱ ram mi tin kɔn guur tin kɔn la̱t kɛ ja̱a̱ŋ, duɔ̱ɔ̱lkiɛn ɛ dol kɛn kɛ ti lät kɛn kɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö you guys are being used against your people. Bi tɛrɛ mi bɛ kulɛ duɔth kam Nuääri run kä rɔ̱diɛn. So mi lar jɛ ɛn ɣöö mɛn tuɔɔk kä Nasir, ɛn ɣöö yɛ duŋ ji̱ Nasir, ji̱ ram mɔmɔ ti kɛ, you are sick, ti kɛ juey mi thil wäl. Ɛnɔ ti kɔn kä ŋa̱t ɛn ti gööl, ti kɔn kä run ti gööl. Ɛnɔ ci bi cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn i̱ cuɔ̱ŋ a la raan SSPDF kiɛ cuɔ̱ŋ la raan SPLM-IO ni nak kɛ Nuääri. Cikɛ ji̱ SPLM-IO kɛ Nuäär ni kɛn. So mi cuŋ kɛ Kiir Mayardit i̱ ɣöö nɛy ti lo̱k kɛn Kiir Mayardit. 'Cause this is what you guys are doing. Ɛn ram mi ci lar ni ɣöö i̱ mi lät yɛn ɛmɔ cɛ gɔaa bia wee ram ɛmɛ i̱ cuŋ kɛɛl kɛ Riek Machar. Yɛ la Riek Machar ɛ thilɛ dhɔr mia̱a̱ kä Nasir. Thilɛ dhɔr mia̱a̱ thi̱n, thilɛ gaat tia̱a̱ thi̱n ɛ ro̱l Nuäär nɔmɔ kɛɛliw. Ni ri näk yɛn ɛ kɛ ji̱ wec Nuäärä, kɛ Nuäärä lat yɛn ɣöö you guys are protecting them. So ka yɛn ɛ kac nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. So mɛ lat kɛ Kiir Mayardit, tomorrow kɛ yɛn bi wä jek kɔn in wä bɛcä. Gua̱th dan cɛ rɔɔdɛ wä return against you. So rim Nuäär ciakɛ dee cam kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ rɔ lot kɛ jɛ. 'Cause jɛn cɔal mi̱eth rim Nuäär in ɛmɔ. Ji̱n mi lo̱k ɣöö bi thuɔ̱k bi lar, na̱k kɛ nɛɛku kä bi̱di. Lat ni jɛn ɣöö inɛ mɛ i̱ ɛ kä kuɔ jek ko kɛn i̱ ti kɔn i̱ tuɔk thilɛ jiɛc in buɔ̱r mi ci ko̱r mi ci tuɔk. In the first place, nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Nasir la Nuäär cikɛ ciöt. Ɛn ɣöö nɛy go̱n nɛy unified force. Ciöt kɛn kɛ kui̱ ko̱r tëë kɔn i̱ la tuɔk. Kɛn ko̱r i̱ la tuɔk mi ca yu päl ni kum yu liŋ ni dee yu thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r ɣöö gɛr kɛ jɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Di unified force cop ɛn. But ci puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit cɛ lo̱k. Cu ŋot continue ku deploy ni force. Kɛ ɣöö guic kɛn ni ɣöö a Nuääri cikɛ dual kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔk kɛ 2013. So thilɛ mi bi kɛn lɛl. Ɛn ram mi lar ɛn nɔnɔ puɔ̱nydɛ, ram mi jiɛk ci ram mi gɔaa. So ci ram mi mɔ dee mal dee jɛ nööŋ gua̱th mɔ. That was the reason why ci kɛn wee. Mɛn mëë ci ko̱r jɛ tuɔɔk, mëë cia liŋ kä dɔmɔ. Mɛn mëë ca Nuääri ca kɛ buɔm ni kɛ helicopter. Mɛn mëë cɛ ben ɛ kɛ ɣöö ba general ba bi näk ɛnɛ during evacuation. Mëë ci ŋuani mëë cikɛ jiɛk. Ɛnɔ. Duŋ mi cikɛ liŋ ni jɛ ni kɛ nhiam kɛ ɣöö Kiir tëëk lua̱ŋ kɛ ɣöö dɛr jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, but cɛ nhɔk. So it's pushing White Army kɛnɛ dec dɛ mi ŋäc jɛ ɛn ɣöö te rɛy cuc kä ko̱n dec. By the way, dec SSPDF ŋa lar mɔ käp kɛ yio̱w, thilɛ rial käp kɛn. Li̱w kɛn. Pa̱ny kɛn cam kɛn jiɛn la cök jiɛn kɛnɛ ŋa̱n. Kɛnɛ ji̱th jiɛn, kɛ dee jiɛn. That's how they survive. Thilɛ kɛ salary, thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ji̱ kɛn. Tha̱a̱ŋ diɛn kä raan mi nɛn man puɔ̱nydɛ kɛ run wäl, run wäl rɛwni. Man kɛnɛ gua̱n. Either tëk wal ji̱ kɛn tëk thil ram ci cam ŋa̱cni, all these people. Tëk kɛ baŋ kä vacuum inɔnɔ. Pek do̱ ci li̱w ci thuɔ̱k. Thilɛ ram bi diɛɛr kɛ ji̱. Ba liŋ jɛ run ŋuŋ ni ca ja̱k wecɛ mɛ nɛnɛ. Nobody care. Kumɛ cɛ diɛɛr kɛ SSPDF. Kiir Mayardit puɔ̱nɛ cɛ SSPDF cɛ trust. Jɛn ku kum Uganda lɛ wä nuɔ̱ŋ ɣän ta̱a̱ mi näk naan tämɛ kä Nasir kɛnɛ wecɛ mɛ luɔ̱ŋ cuk. Ɣöö kɛn use kɛn dec Uganda. So mi nyoth ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛn la wec la fail ɛ jɛ. La wec mi cɛ fail ɛ cɛ dec cɛ ilɛ la ŋɛ̈thɛ. So Kiir Mayardit does not trust you SSPDF anymore. SSPDF, national security, whatever. Gua̱thdan ti thi̱n ɔni. Ci Kiir Mayardit cɛ ji̱ ŋɛth. Ɛ ji̱n gua̱n tɛɛr, but ci kulɛ ŋäc ko ji̱ lɛ use. Use ɛ ji̱. So kumɛ Kiir Mayardit jɛn a criminal government, 'cause ni ri diɛɛr kɛ nɛɛkiɛn ni ɣöö bi kɛn a bi kɛn kɛ wä buɔm näk kɛn kɛ mɛn gat tiɛni. So what do you think? Dee car ni ɣöö ni tɔ̱ kɛ ni dee kumɛ ruac. Kiir Mayardit mi tëë kuäär kä mɛ kɛ run da̱ŋ wäl a tëë wi̱c. Cɛ te kuäär kä kɛ ɣöö jɛn i̱ lätdɛ mi gɔaa, tëë kuäär kä kɛ corruption. Tëë kuäär kä kɛ kui̱ nɛn cual kɛ ji̱ Uganda mɔ. Tëë kuäär kɛ kui̱ ji̱ IGAD, Africa Union, nɛy ti kɔn tin kulɛ benefit kɛ kɔr Kiir Mayardit kɛ ɣöö bi kɛn kuak ti la kuak South Sudan bi kɛn kula kual. Kɛ ɣöö that is how it work. Mi thilɛ Kiir Mayardit thilɛ mi ji̱ kua benefit nɛy tɔ̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn Kiir Mayardit rɔm wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ. Another thing, ɛn ɣöö bi Kiir Mayardit bi bɛ te wi̱i̱ kɔam mɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ tëë tet kä kuaŋ tin kɔn tëë cɛ kual kɛn diaal kɛ run diaal a ti. Ala ɛn economic South Sudan kuɔl fail kɛ ŋu kä tëëkɛ yio̱w ti ca tɔ̱w ɛ kɛn. Yio̱w tɔ̱w kɛn kual use ɔ, ku kɛn juɔ̱ɔ̱r ku kɛn la kɔk ɛ jɛ special ji̱ Uganda Defense Force ɛmɛ mi kual kɔk ɛ kɛn ɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk, kɔk kɛn cluster bomb, mɛc kɛ piny. Kɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛn ala kɛn kuk mɛnydiɛn ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ala ji̱ South Sudan ci kɛn kɔk mɛc anymore. But Kiir Mayardit use ɛ mɛ, use ɛ yio̱w tëë kɔn tëë cɛ lath piny. So ɛn ɣöö ko̱ki kä wi̱i̱ ti kɔn in thiee kɛ ji̱, thilɛ riɛk kɛ ɣöö ca ŋäc ɛn ɛmɔ ca monitor. Nyɛn guɔ̱dan wä kɛn mec wä kɛn ji̱k thi̱n. So we can ask question ɛn ɣöö kä cluster bomb beni. Mi ca army embargo ca jɛ la̱th lät kiɛ restriction of importing good from any country, either Africa kiɛ around the world, ji̱ kɛn kɛ wɛn in diɛn. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn class ti buɔ̱m ji̱ kɛn kɛ gua̱thdiɛn dee na la thiec inɔ. But kɛ kum Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la community ni, international community kɛ ɣöö ci kɛn diɛɛrä bi Kiir Mayardit ba yiëk go ahead kɛ la, kɛ min jiäk ɛ lätdä. So these are class ti buɔ̱m. Nɛmɛ ɛ class ti buɔ̱m. Ɛ jɛn Nasir nɛmɛ mi tek mi nɛn yɛn ɛmɛ. Gua̱cɛ pɛn thi̱n. Nɛmɛ ci yiëth. But bumɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ mɛn mar kuɔl mar kɛ jɛ kiɛ waŋ waŋ ɛ jɛ. So cɛ nɛmɛ cɛ cu cuŋ. Lo cärɛ kɛ zurmil. Actually, zurmil dee kɔn lar nɔ, zurmil yiëth kä but ca jɔk rɔ ca lɛl kɛ mi tɔ̱c. Lɛl yɛ kɛ mi tɔ̱c kɛ ca bi lɛ nɛn. Comment rɛydɛ bä ɛ mi tɔ̱c. Kɛn kɛ element kiɛ chemical ti ca mat ti ba yuɔr piny. Ɛn mi kɛn nyuɔr bi kɛn ɛ waŋ. Jɛn ta̱a̱dan nɛ kɛ Nuääri jɛn tämɛ gaat ti tiɛɛni mɛn wuni thil ram päl kɛn. Duŋ mi lɛ la Korean bä kɛ jiɛc in bo̱r ɛ lar wä kɛn cik nyiŋ kɛ jiɛc in bo̱r, but wä kɛn buŋ na kɛ nhial mi nyuth ɛ gɔaa ɛn wä kum Kiir Mayardit cɛ fail. Mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kɛn tin kɔn ɛ ci duɔth. Ɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ waŋ ɛ duel thi̱n. Kɛ ɣöö duundɛ bo̱o̱k ɛn ɔ ca̱r kä bo̱o̱kdɛ yuɔr ni dhɔr miɛli tɔ̱tɔ̱ piny. Either dhɔr miɛli cop kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan cɛ wä yuɔr piny puɔ̱nydɛn Kiir Mayardit. Ti näk ɛn Nuääri kɛ another thing chemical mi cɛ wä lɔcdu näk ji̱. Cɛ puɔ̱nydu cɛ nyɔt yɔɔtdɛ ji̱. Cɛ kɛ gaat kɔn ɛ gu̱pkiɛn cɛ kɛ yɔt. Ti ti kɛ ti dee lɔc Nuääri lɔcdiɛn tɛthin a bikɛ lar ɣöö i̱ cuŋnɛ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. I don't think ɣöö dee raan dɛr cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ti against humanity. Ji̱n ɣöö bi raan bi näk. Becɛ ci mi dee raan lɛl. Ci mi dee raan lat. So kɛ ti bɛc bɛc. Ɛn ɣöö bi kum Uganda bi rɔɔdɛ mat kɛnɛ mɛ ci first time. Okay, ci first time. Kɛ ti bɛc bɛc. So kum Uganda tëëkɛ tin mi di̱i̱t kä lia̱a̱dan a li̱w kɛ Nuäärɛ mi kɛn kɔn a ŋa̱c. So ti kɛn diaal kɛ ti go̱r ɔ dee Nuäärɛ dee kɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö Nuääri right now you guys are on your own. If you don't unite yourself, you don't chip in together, ci mi la kɔn a lan ciaŋ ɛn ɣöö yɛn ta̱yɛ kɛ mat. So what do you think will happen? Bɛ tekɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti bi ŋot ti bi näk ni kɔn wee wä nhiam kɔn go̱r kɔn mat, okay? Na tekɛ mat kɛ ɣöö kɛn ti ti ci kɛn bi cuɔ̱ŋ, ci kɛn rɔ̱diɛn bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Rik ti ti mi kɛn kɔdan kɔn mat kɔn i̱ kɔn la Nuääri ci kɛn bi ka̱p cuɔ̱ŋ ni mi canɛ mat. Jɛn bi gua̱n tɛ̈r bɛ kulɛ dual ɔni. Right now South Sudan right now mi ruac kɔn cɛ wä kɛl. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ mi jiäk cɛ jɛ cäp kä dual kɛn tämɛ kɛ mi naanɛ ba la̱t ɛ Nuäärä. So jɛn da̱a̱n ɛn go̱r wi̱ny muɔ̱ɔ̱n li̱eŋdɛ nɛmɛ. Ba liŋ ɛn ɛ diaal mi naan ci Kiir Mayardit ɛ la̱t ci kɛn ɛ ŋa̱c bä, they know. So ɛ nyɔk thilɛ dual mi no̱o̱ŋ ɛn ɣöö i̱ mëëdan i̱ mëë ca raan UNMISS i̱ ca jɛ näk i̱ to̱ i̱ jɛn mi na dual i̱ dɔ̱ŋ ɛ jɛn bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ no. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n they know already mɛn lät Kiir Mayardit ɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ already ben United States government. Ŋa̱ckɛ jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ puɔ̱nydɛ even Trump, President of the United States, ɛ pay kuany ɛn ɣöö kumɛ duŋ South Sudan is against Nuer civilian. Is against Nuer tribe. Jɛn mi näkɛ kɛ for more than 11 years or 12 years. Teni jɛn kuäärä. He failed to implement the peace. Kä is the only one that can do that. But lo̱kɛ jɛ. La na thiec kɛn ɣöö ɛŋa mi lo̱k ɣöö bi mal bɛ ben. Ɛ Kiir Mayardit wal nɛy ti kɔn la ji̱ wec. Ɛ Kiir ti warɛgak ni gɔ̱r kɛn ɛn ɣöö to civilian ti kɛn ɛn. These are the people. Kiir Mayardit jɛ ramdan lo̱k ɛn ɣöö bi mal rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛ ɣöö dee ca yath piny ɣöö dee na dee kɛ rɔ̱diɛn mat. But ci Kiir cɛ jɛ nhɔk. So right now, ɛ jɛn mi ci kumɛ duŋ United States cɛ wä kä ɣöö bɛ nyiŋi diaal bɛ kɛ suspend. Visa ni diaal bɛ kɛ hold. Thilɛ visa mi go̱r kɛn tämɛ ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ gat, ram tekä Juba kä kɛn kua̱r kɔn dee rɛ wä raar. Ca jɛ lo̱k ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ca jɛ kɛn ɣöö South Sudan ni ti yar kɛ jɛ kɛ Dinka. Dinka government. Ɛn mi ci Dinka ni ci kɛn kɔn ker kɛn nhiam ni ti kɔn tin kualɛ yar ɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö by the way ci ala community kiɛ dhɔr Kiir Mayardit ci kɛn kɔn li̱w. Ni ti li̱w ɛn tämɛ kɛ ji̱ dhuaar nɛn kɔn tin la ja̱ŋ tin kɔ̱kiɛn. Kiir is very free kä ti̱ti̱. Ni ti kɔn ti li̱w kɛ ja̱ŋkiɛn. So kɔn Nuɛr can tekɛ mat. Ji̱ ram ɛmɔ mi lo̱k ɔ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛr ɛmɔ. Please. Cu Riɛk Gɛ̈p i̱ bi nhiam mi cu jɛ lip kä jɛ. Go̱o̱rɛ cuŋni kɛɛl thilɛ mi yɛrɛ kä ji̱ cɛ ji̱ näk ɛn cuɔ̱ŋdu kɛɛl kɛ Nuɛri. Guic tëk Nuɛri ɛ gɔaa. A jɛ naan a go̱o̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ala class buɔ̱m ca yɔ̱ɔ̱dɛ dee yua̱t ɛn raan ɛn tɛmɛ start from now wä nhiam a jɛn Kiir Mayardit. But mi wä na riɛn mat kɛ jɔw kɛɛl. Mɛn ni point in Juba ni mɔ bɛ fail ɛn kumɛ dämɛ tekɛ Kiir Mayardit bi naar mat. But mi wä yɛn jal da̱k la̱a̱n ce̱tkɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ thilɛ gua̱a̱p bia wä thi̱n. So jɛn naan a go̱o̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn bia te mal, bye bye.